Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari jajaran pengurus Ikatan Sosial Keluarga RW 05 mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada Ferry dan Bunga. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo baliak dunsanak dengan channel YouTube Ajo Aris. Pado kali kini ko, Ajo Aris akan menampilkan sebuah tradisi adat budaya ranah Minang yang berasal dari Pariaman, yaitu manjalangnyo anak daro ka rumah mempelai pria atau marapulai. Di acara manjalang pado kini ko, rombongan anak daro akan datang ka rumah marapulai, nan disambuik lansuang oleh rombongan keluarga besar si marapulai. Di acara pesta perhelatan atau alek marapulai, dunsanak kasadonyo, saksikan liputan acara baralek marapulai di channel YouTube Ajo Aris. Selamat menyaksikan. Lah tadanga suaro gandang, ditingkah dek si pupuik sarunai. Tandonyo urang Minang baralek gadang, maarak anak daro jo marapulai. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, samo mambubuang ka udaro. Sairiang salam sarato sambah, salam lalu sambah kumbali, samo paguno kaduonyo. Alah dilayangkan pandangan nan jauah, ditukiakkan pulo pandangan dakek, diereangkan pandangan bakuliliang, suok jo kida, hilia jo mudiak. Alah tibo bana rasonyo di nan patuik, patuiklah nyato manuruik alua. Lah bulek ayie ka pambuluah, buleklah kato dek mufakaik. Buleknyo lah buliah digolongkan, picak nan alah bisa dilayangkan. Hari rancak kutiko baiak, sadang wakatu bungo kambang, maso nan sadang manyalasai, anjuang balayie di musimnyo. Buah cubadak di tangah laman, dapek dijuluak jo ampu kaki. Usahlah anak daro lamo tagak di laman, ambiak cibuak, basuahlah kaki. Lah lamo bana si ganjua lalai, bia bainsuik ka tibo juo. Dunsanak nan jauah kini lah sampai. Rombongan anak daro manjalang mintuo. Disonsong tari jo galombang, sarato siriah dalam carano. Baitu adaik kito di ranah Minang, sampai kini baitu juo. Tantangan anak daro jo marapulai, kunun disabuik rajo sahari. Basarato rombongan kini lah sampai, marilah kito sambuik sambia badiri. Dunsanak kasadonyo, pado hari kiniko adolah hari yang berbahagia bagi pasangan Ferry dan Bunga, yaitu kembali melaksanakan acara perhelatan pesta pernikahan yang bertempat di rumah mempelai pria atau di rumah marapulai. Acara manjalang pado hari kiniko, kedatangan anak daro basarato keluarga besar nan datang dari hilia, yaitu untuak manjalang mintuo, sekaligus dipasandiangkan di palaminan, manandokan manjadi urang sumando di kampuang si marapulai. Saksikan dunsanak, acara Baralek Urang Piaman pado kali kiniko hanyo di channel YouTube Ajo Aris. Selamat menyaksikan. Marpati batalua hijau, manateh di lapiak bapacah balah. Lukonyo hati bukan dek pisau, tapi dek ulah galitiak ujuang lidah. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tari-manari mambaokan siriah langgok dalam carano. Carano tak malengko ka tangan. Paniek erang nan jo galiak, panjapuik rang gadang tibo. Siriah sacabek linta di kuliak, balun sampai ka sabatang tubuah. Pinang sagatok linta di kuliak, malun sampai ka sabatang tubuah. Pinang sagatok mintak dimakan, kaleknyo tingga sabuah mintak ditutuik. Sinan ka tando pitih. Malayang, pandang dakek manukiak mato. Yang dijapuik kini alah datang, yang dinanti kini alah pulo tibo. Harum baunyo si bungo rampai, hiasan sanggul daro jalita. Lamo dinanti kini alah sampai, anak daro tibo jo marapulai di tangah pesta. Hadirin yang berbahagia, Bapak dan Ibu, mari kita sambut kehadiran marapulai jo anak daro, Dirsamita Febriana Fauzia, beserta ayahanda dan ibunda, Bapak Benny Jackson dan Ibu Rosmina, dan Ricky Fernando bersama ayahanda dan ibunda, Bapak Ali Basar dan Ibu Maya. Hadirin yang berbahagia, tamu undangan, kami persilahkan menempati tempat duduk yang masih kosong. Kami sambut kedatangan dengan hati sukacita, menyambut keluarga besar dari pengantin wanita, keluarga bunga yang telah hadir di acara ngunduh mantu Ricky, Ferry dan Bunga. Salanjuiknyo. Rio Saputra Piliang, 100 ribu. Ujar, 30 ribu. Ria Johan, 30 ribu. Beni Yandra, 50 ribu. Rahmat Kasini, 300 ribu. Pangulu, 25 ribu. Buyuang Tukar, 50 ribu. Rahmat Dani, 40 ribu. Bis. Bajumlah total kasadonyo, 26.940.000. Bara, bara? 26.940.000. Nah, itu pendapatan Iska basamo simpatisan. Dunsanak kasadonyo, tibolah kito di akhir acara, yaitu panyarahan langsung hasil kagotong royongan kabarsamaan di alek pado malam kiniko, disarahkan kapado silang mapangka karajo nan bapokok oleh niniak mamak. Dengan barakhirnyo panyarahan langsung, maka barakhirlah partamuan alek marapulai pado malam kini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari jajaran pengurus Ikatan Sosial Keluarga yang berada di RW 05 mengucapkan selamat menempuh hidup baru dan semoga berbahagia selalu. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, ya rabbal alamin.